Ndikulandireni kwina kulikonse kumene mukuonera program ya lero, program ya Haso Yanga. Mmene mukuoneramu lero Haso Yanga ndikucheza ndi bandi yapaderadera ya anyamata amenewa. Tufuna timve kuti kodi iwowa bandi yawo dzina lake ndi chani, zimakhala bwanji, anayamba bwanji, machitachita onse ndithu amene bandi yawo imapanga. Takhalani pomwepo. Muja ni mafotokozera muja, ine ndi Sungana Nsilia. Haso Yanga lero tikucheza ndi anzathu a bandi. Tikulandireni makosana. Yeah. Dzina ndi ndani? Ine ndi Zakeu Cheukani. Zakeu Cheukani. Bana dzina ndi ndani? Hesten Cheukani. Hesten Cheukani. Mukuoneka kuti mukuyankhula mwamphamvu. Yeah. Bandi yanuyi dzina mmaitcha chani? Akumudzi band. Akumudzi band. Oh. Dzina limeneli la Akumudzi linabwera bwanji? Asanga borife watu kuni mudzi wambiri ere. Watu ni kusalu. Ndidango chekura Akumudzi basi tere. Okay. Akumudzi band. Kwatu so ankaimbaso zakasabira zamana mwalira amuna. Oh. Ndefe dango chekura Akumudzi band. Oh. Iwo swana indi bandi kapena nkango imba woka. Adali so ndi bandi koma inesi ni mkazi wa dango vaso kwa makolo atu one kurai. Akugwanu so ankapanga izi ndizi. Uli ndi zaka zingati? Ono bandi ndi zaka 17. Zaka 17. Uli ndi zaka zingati? 14. Zaka 14. Oh. Maina anu ndofanana dzina la bambo tinu pachibale. Ndekuti wankulu kenako wang'ono. Zimene mumapangazi kuimba mudayamba liti? Ne kuimba ku uyasada ambe ndamba yaka ya 2020. Ndi zaka 11. Okay. Chaka ino ndi ya 6 ndi kupanga zili simenesi. Zoimbazi. Uyo dayamba kuimba liti? Chaka chatachi. Chaka chata. Oh. Ndekuti odayamba uli zaka 13, iwo uli zaka 11. Oh. Chidachitika ndi chani tiyambe iweyo kuti uyambe zoimba imbazi? Ineyo kuyambira ndi wachepere ndili kumudzi kwathu. Ninkaphunzira sukulu na kuwapala masukulu. Ndenkata mwana aliyesa zibeka nyimbo komanso ndakarondia ndisamiyambi. Ndiye ana onse kumudya mathauma mapanga zamanyasi ndidali pa mtima mapanga zimene zija. Okay. Ndiye kamba kuti zimankayita makolo athu sankati lipiyaso sukulu zija. Okeza kuyala kulitsa minda madimba kwakwati akasiyena. Ndiye iwo akamona ngati takhanu wangu kuamona ngati mwana wa mwana. Ndiye nditawuza kunkhani sikukula zimangolengera imene zikuyendera. Monga mene ndine singazikwanise kusema yapande khaya. Amatauma ndimenya yani tibwere ku nthawi imene uli ku sukulu kuphunzira. Tikhati kucheza nayo bwinobwino. Tandifotokozera china wati ankati muzipeka nyimbo kenako muzipeka miyambi. Tafotokoza pamene papa bwinobwino. Ankati tizipeka nyimbo ndiza miyambizo. Ndeno ana onse aja machira manyazi kupanga zimene zija.
ine ndipo ndidalimba mtima kupanga zimenezo. Okay. Chifukwa zimankaluza songa kako gwanga kalera mzakuri. Uzikhawe limba mtima komanso opanda manyazi. Uli standard jani nthawi imene? Ni standard 4. Standard 4 ndi pamene udayamba kupeka nyimbo zimenezi. Chaka chanji chimenecho kapena uli ndi zaka zingati? Nthemeyo ndi zaka 11. Ndi uli standard 4 uli zaka 11 ndi pamene unayamba zimenezi. Nyimbo yoyambilira imene umakumbukira kuti udayipeka idali yotani kapena so miyambi imene ndimene ndinayimba kune kuli pamene ndali wang'onda nosowathandiza ndali maluso ambira sinasiyana pamene ali pa sukulu sukulu ikafanya masowathandiza chondi amazi sindakhalidwe samayona ni zake. Ndi nyimbo imene udapeka nthawi imeneyo imene unkayimbamo unkayimba ndi magitala awa kapena unkangoyimba pakamwa basi? Unkangoyimba pakamwa akapela. Okay, akapela. Ndi kuchoka nthawi imeneyoyo kuti ukuyimba kuchokera pakamwa udayenda bwanji kuti mpaka na uyambe kuyimba ndi gitala? Imeneyo ntamba kubwera mtawuni muno nimatha kugona kemwe muno nde ndafika kuntandire kundangopempha chilini kwa mayena ake nde ndakosa kenaka ngaka basigira pamene ndakatha kuyimba ndikupeza ndrama ndakagula thabwa ndikusema ndikukhoma gitalayi ndikupeza sambo ndikuzika ndikuyamba kuyimba nthawi ninkayimba ninkangoyimba poso sininkadziwaso makodi yake ayi. Okay. Ndi ntaphunzira bwino bwino ninkangoona amene akupangira anthu ena ineyo gitala sindachita kuphunzira ndi munthu ena ayi. Palibe amene anabwera nkumaita kuwuza kuti gwira chonchi ayi? Maneka ninkangoyipanga basi tere ndayesa makodi yake ndimatha kuona apa kuli kulira bwino apa si kulira bwino ayi. Okay. Koma zinayambira kalekalero uli standard 4 lono wayamba kuyimba zimenezizi ndikumafika pamenepo. Okay. Iwe wang'ono tsopano imene ndi imene imagwira ntchito ngati ng'oma yanu. Okay. Poyamba ukuyimba wekha umayimba ndi ng'oma iyi kapena zimakhala bwanji? Ninkangoyimbaso gitala iso imenenso nuyimbaso nekha. Okay. Ndeno uyu ali kumudzi kwathu pamene ndapita kaona agogo ndandipempha kuti ndizenda nawo seya limodzi kamba kasimama kuona so kuti mmene kuti ndamuvomera tedza ndizikayenda uzipanga yonchi ndizipanga yonchi ndadavomera kuti okay ndiye timakhala kalekale timatha kungogona malest house mujani timangolipira 2000 pa tsiku muchoka kukasiya nthawi imene kumudzi kwanu. Okay. Timatha kuyenda usiku wosewu akauwa tili alimangogona ku rest house ndiye zimene taona timatha kuona ngaso mketi ya sport ndangogwizana kuti tingopeza nyumba ya rent tizikhalamo. So mmakhala nyumba ya rent chimene mmachita chokubweretserani ndalama ndi kuyimba zimenezi paja mwati abale bandi akumudzi bandi makamaka akumudzi bandi. Iwe ng'oma udaphunzira kuti mayimbidwe a ng'oma? Poyamba dali kunyumbako nderi nkapanga pulakarezi nde uyu ankanuza zane kuruzipanga yonchi malingana kumene kujari mapirako uzikapanga yonchi ndi pamene udaphunzirira. Ng'oma imene imatha kuyimba saundi yosiyanasiyana timadziwa ng'oma zina zimaveka mwamphamvu zina mocheperako zina zimaveka chonchi apaso muli ndi ukadaulo kuti mmatha kuyimba mosiyanasiyana chidebe chake chomwechi? Zonsezi munaphunzira nkupita kwa nthawi mukuyimbira limodzi? Okay. Mukati mukupeka nyimbo chimene chimakhala chikuchitika ndi chani chimakupangitsani nchani kuti mupeke nyimbo? Zimene matha kuziona mwina zinthu zodabwitsa kana zokhuza mmene mwina mbanja kumenyana mmene tikuona anthu ena kuvutikira chani timatha kuzipanga nyimbo kuzani kuti kuyikaso mwina malangizo ena akeso kuza mu nyimbo monso kuti anthu alengepo phunziro lina. Nde monga limene zidachitira ngati makolo athu tidatha kuwapekera nyimbo sikudapeka ngati wokhawonso ayi mwangati anthu ena asoziya zimene zimachitikiraso kuti alengepo phunziro linaso. Mongati nyimbo janayimba chakuti kumalasa sakazoya za anthu ena amafuza nzenda zawo zokha. Alesa ali mpojera pake alesa ali njira pesa yosowa nyimbo ngati imeneja nimene tapangira ngati anthu onse amamanga kukweza maluso chani amene amapondezedwa nazawo nyimbo iti imeneja. Amene amakondopeka kwambiri pakati panupo amene ali ndi luso lopeka ndi ndani? Ineyo. Ndiwe amene umapeka? Bwana wanda amene amangomenya featuring kuthandizira? Mutayamba kumene kuyimba zimenezi achibale anu ankati chani? Palibe amachira amangoriona ngati feya misala chani
ndesanga apa kwanu munthu sulemererapo rwayi umakalima kuti banthu ena chimodzi ngakhale kuti ngati mene ndili pano apozi mandula ngati oseseka chani kupita kumudzi kucha koma kuti ndibwere kunoku andisangana kwa misalayi koma kuti ine ndapeza bwino kuti andalemera kupita kumudzi kuno akandilemekeza fa ndalemera yakanganya misala yathu anthu akwana amatha kufuna wakauwalemerayo koma amene kuonekera osauka amakuona ngati munthu wa misala sana kuneneni kuti alimbikirani sukulu bwanji aite ifewo za sukulu zimathawa tsogolere sukulu ndiyofuna maso ndi aulere koma ane mafuya ndi zinthu zambiri ndiye ifewo pato kasinga zikwanitse zofunira munthu na mkulu wina kozomata ino makolo sana kuthandizani kuti muzipeza ulo zovala muzipanga chakuti kuti lusoli lidzipitirira koma mbali inayiso mophunzira koma ano anthu akhoza mangonyoza ifeyo ife libe chifukwa iyo seso ayi vuto ndi makolo chifukwa nkhepa chiyambi zonse mene dapanga ifa ya makolo mtawuni muno sininkamudziwa ayi koma ano ndadziwa ifa cha makolo zimankayira kukasumira chani zimankayenda iwonso nkhani imeneyo tipitiliza ndithu bwalo lake loyenderera tikambe za pajambati mabaji zimenezi mabanjo chabwino pano mumatha kutheka kungoona zina zake ndikupeka nyimbo pompopompa zimatheka panopa mukhoza kupeka nyimbo iliyonse yoti kungokuzani zoti tapeka ni nyimbo yokhudzana kandi zodi yaki mukhoza kupeka muyimba bwinobwino zotheka nde mmalumikizana bwanji popeza nyimbo mapanga kai practice kenako ndi kuimba zimakhala bwanji nyimbo yo kunake naibeka pompano usadayilowese ndiyimba ndekha nyimboyo uyara izolowera atani kuti adzaimbaso akukamba kuti ali ndi luso loti amatha kungopeka nyimbo malingana ndi zimene zikuchitika nthawi yomweyo timati freestyle kaiwo ndi freestyle tufuna ationetse kuti kodi kanyimbo kamene angopeka kamba kuti abwera kuzodi yake ndikatiko tatimbireni nyimbo yanuyo sikulina ninalora maloro azodi yake arakala pampando akuwalenga wana wasapuzila kuriwa watandizebo sikulina ninalora maloro azodi yake arakala pampando akuwalenga wana wangasamalusa kuriwa watandizebo amayi ndagondwa mutima ndagondwa mutima ndagondwa mutima ndagondwa kuriwa watandizeko sikulina ninalora maloro azodi yake yarakala pampando akulenga wanaosapuzila kuriwa watandizeko sikulina ninalora maloro azodi yake yarakala pampando akuwalenga wanasamalusa kuriwa wasamale amayi ndagondwa mutima ndagondwa mutima ndagondwa kuriwa wasamalego kanyimbo kameneko akuti angokapeka atabwera kunoku kuti adzakayimbe ngati freestyle tikupitirira kucheza ndi akumudzi band takhala ndi pomwepo tikupitirira kucheza ndi Zakeyu Cheukani komanso Hastings Cheukani iwowa ndi pachibale ntchito imene amapanga akuti luso lawo loyimba mabajo tikupitirira makamaka kucheza nawo kumva kuti kodi zinthu zawozi zimakhala bwanji munafotokoza kuti mumayimba malo osiyanasiyana malo ake amene mayimba ndi monga kuti ndi kuti mukati mukuyimba Pero timata kuimba pa stemo pa shopu ya Jaba ili. Timata kuimba kandi kusana. Timata kuimba kandi kusika town muja. Timata kupita kandi kwa senti. Kandi kujeni kuchisapo. Timata kuimba kandi kwa biwi. Timata kuimba kosi. Mmayimba malo siyana. Kumene koko mukamakaimba. Mmayimba nyimbo
mwina zachikondi zokhazoka kapena zamalangizo zokhazoka kapena zauzimu zokhazoka kapena mayimba nyimbo zotani? Ndimayimba nyimbo zamalangizo zokhazoka. Okay. Chifukwa chani zamalangizo? Zimene zimapangisa zimenezi kamba kazo timene timatha kuziona apa mene zikukhalira ngati chanakambira poyamba mucha konena kuti mwina anthu ena kupanga zina zake chani ndeni mafuna ine alingiapo phunziro ndiye kamba sinanga anthu amakhala maganizo awiri osiyana ndiye amene afuna limuimbireko nyimbo kandina ake kutsakaniza bulezi chani timatha kumpangiraso. Munthu amatha kukuwuzani zoti tandiyimbe nyimbo yokhudza zakuti ino mmayimba. Mumapeza ndalama zingati mukati mwina tsiku lero nde ntchito yayenda kwambiri zimakhala ndalama zingati? Mmene matha kuipeza matha kukupeza kamwina 60,000 takauza liyenderako takau mwina tadzule yendera 5-4. Okay. Mukati mwayenda pamenepo mwayimba anthu amatha kubhukani kuti katiyimbireni kapa pena pake kupita ukayimba pamalo achisangalalo zimatheka kapena? Ife amatha kumatikana ndithu pamalopo sanga amona ngati mwina ife anthu osokonekera ngati mmene pali pamalopo chani ndiye sitangapoti zimene zimakhala padzoka sipanopere munthu osauka amaoneka ngati chitsiru kwa munthu ori ndi olemeraso koma mwina ndikanganira kuitsa kumasiku lakuitsa kukwayi ni mmene anthu ambiri amadandaulira ndithu ngati muri mmene mumu ni mmene ndidaonera sekuti ngati mwina kwa inuwo kapena anthu ena ayi koma ni mmene ndidaonera timaoneka ngati anthu opusa anthu ori ena ndi olemera koma anthu ori alidziwa kwa mavuto amatha kuti kwaona zamene akukhalira. Mavuto saona nkhope sasankha munthu ayi saona kuti uyu ndi mwana kapena ndi wamkulu ngati muchandakambira kuti kumalawi kuno zochita ndi zambiri mavuto kukhomererana. Ena kuti samapitiriza ndalama zambiri zinkamba koponderedzanako matokha ndi mwayi opeza mwina ndalama zina zake komano mwina kuti basi kukhomeredwa osakayimba kwina kwake. Ena amatha kuti ndithu abwerani kuno ena kumaliretsanso kuti kumene kucha. Chabwino aliyense akamapita ku ntchito kapena akamapanga business amakhalapo ndithu masiku ena ake osayiwalika kaya osangalatsa kapena ena akuti tsiku iliso tunde inu muli nalo tsiku losayiwalika? Tili nalo. Ndi tsiku lanji limene? Saturday. Tafotokozani zambiri za tsiku limenelo. Tsiku limenelo timatha kuyesa ndithu ndi anthu timatha kuyimba kandi kubwandilo kuja amatha kumatigulira kani mpunga aliyese mbali yake tikudya kumene kuja aligulira fanta alikumwa kenako amatha kutipatsa konkhele mwina kanti 10,000 tayipeza mwepo basi tere tikhoza kuyenda kosiyeko masira sipeza kusoka likosi mwayi limatha kuupeza komano kwa munthu mmodzi yekha osati kwa anthu ambiri ayi. Inunso lilipo tsiku limene mmalikumbukira kuti koma tsiku lakuti kunachitika zakuti tsiku limene ndilosayiwalika lilipo? Tafotokozani tsiku limene. Lachiwelu kujiya baili kudachitika chani kapena kumachitika chani? Amatudigulira zinthu kani mpunga kani nyama ija kudigulira sima. Luso lako iwe tibwere ku zoyimba ng'omazi umafuna udzafike nalo patipo? Leo nimafuna zifike nalo patali ndidzaimba zida za magesi zija. Zimene zija ukhoza kuyimba iwe? Tibwere ku luso lako loyimba gitala komanso kupeka nyimbo umafuna udzafika nalo potani? Inewe ndimafuna ndithundira barani ndi luso langali kuyambira pachiyambi imenenso ndimazionera paineyo sindizikayikira ayi ineyo ndangotikhazikitsa opanda manyazi olimba mtima siyanga kuchita manyazi izi ngozisiya padera sizidzapilirira ayi siyanga ena amatoma zaye siyani zakuti sizikuthandizani koma ndimakanabe chifukwa nditsokomera ndilipatsanda mulungu wathu chifukwa izi ndidaphunzira ndizamagazi chinthu choti ndiyongophunzira choti chipangayikha ndichosiyana choti kuphunzira ndi munthu wina chimakaya chovulirapo koma yoti udaziyamba wekha matera kupititsa ndithu patsogolo ndiye ine sindaziyamba nekha nikhoza kupita nazo nthuparali atapezeka munthu otithandizira aliyense amatha kulemera mumphawi wanzake aliyense amathaziwa kwanzake palibe munthu amadzidalira pa yekhayi aliyense amadalira nthu zake ndiye ineyo ndikangofuna anthu amene akhoza kutitukula kuti tipite patsogolo ndi m'bale wangayi. Akutukuleni motani wina akati ndifuna ndathandiza anyamata amene aja akupititseni ku sukulu kapena atani?
iwo menanga fune ngale menanga bangire akoza biretso ku sukuluko koma bori ku sukulu baja amafuna songa ke zamalusozo mwidi mataku pangaso ndikozo makapanga be mkhe kuti ku sukuluko chifukwa ku sukulu baja amaimba chani zandakarulo zamiyambi ndikozo makapangaso mkhe kuti ku sukuluko ananya kuti amene amanga bange bosaluso chani ndikozo makapanga ngobeza girala yabwino madramuwa so ndekuti olo munthu atara kupitiseni ku sukulu mufunabe kuti akuthandize mbediso mayimbidwe kuti musasiye mudzipitiliza ifewere tikhoza kufuna ndithu zimene zonse okay koma galeni wakeyo ali ndi ufulu akhoza kupanga muli mosongera angapangire simmachita mantha mukamayenda kuti achinyamata wina wa zaka 17 wina wa zaka 14 poimba kukayimba uku ndi simmachita mantha kuti anthu akhoza kukupangani chipongwe kukuthamangitsani kutere ifewere silimachita mantha ayi chimene mujanani yamuja kuti nkhani ndikulimba mtima ekhayo limba mtima nekasa alochilimika pamoyo yonse chifukwa chakuti pali chinthu imodzi yoposera ifatu ni mantha asadabwere ife mambaka ni mantha kuti ukufikiratu ndiye ife singangope chilichonse ayi munthu ukope munthu zako ngati ayi tikuone kuopa nyama yakuchira matha kuona gawa amathawa ku munthu ndiye ifeyo singope kufa kwayi titafa mzimu wathu ulifikiraso tikati tayiwalanso sabadziwa pasi pano koma kati padziwa pasi patira tikuti tilibe moyo tizuzikabe chifukwa munthu amene sazuzikani munthu mwina wafa yani amakoyiwala zonsera kufa kugona komwero pajoma yankhula miyambiso ndimene kuyankhula adawa chabwino mawu ako omaliza pamene tikumaliza kucheza kwathu ndi otani mawu anga ndi akuti amalawi onse akuyenera kudziwa za luso lathu mene lili muno chiyambi chathu komanso tsogolo lathu mene fika pali panopa zikuonetsa kuti zinthu zambiri sizikusintha masiku ali anowayi amalawi amakamba kuti amafuna anthu oti aluso zoyimbayimba zakubvina yani zimakhanga zikuwasangalatsa yani koma pena amasintha maganizo tikuyenera kupanga chisankho chimodzi sa zinthu ziwiri ayi chifukwa chakuti dzikoli ndi limodzi manena kuthandizana wina ndi nzake malingana ndi mmene zimakhalira padziwa pasima ifa munthu ngati ali moyo pano paka akudwala kandi chani amatha kungosiyata azidwalabe koma atamwalira kumatha kumulondola tsapano kuti apandeti mthandize munthu sinthandiza atafayi muzimuthandiza munthu atane ali moyo osatamwalira ayi tikuyenera kutukulana ere tili moyo osayuna atafayi mwina mawu ako omaliza ndi otani anga omaliza ori munthu amene apezeke otithandizayo atipititse ku sukulu za maluso zathuzi tisasiyeso atithandizire kuti tikula pamwamba mufuna timalize kandi kanyimbo kamodzi komaliza kamene mukhoza kutiimbira pamene tikuchoka nde imbani kaye kanyimbo akatimve Amaru, oyo do komelelana.
Ifa Malawi buriruri zisauka pano chomwe ife moyo rokomelelana. Ifa Malawi buriruri zifurika pano chomwe ife moyo rokomelelana. Chabwino ifeyo akumudzi tikuthokozeni kuti bandi imene ilelo ndimene takhala ndithu mu haso yanga. Mmenemu timene ndachezera ndi akumudzi bandi kufotokoza mmene anayambira luso lawo, zimene akumana nazo tsiku ndi tsiku, komanso kufotokozako kuti iwowa support imene angafunikire ndiyotani. Kuagulira ndithu magitala abwino, komanso sukulu kuwathandiza moyenerera, nkhani zinazo ndithu amalongosolanso pomwepa. Ine dzina langa ndi Sunganani Siliya, mwakoma nonse, pitizani kuonera kanema wa Zodiac.